niños y niñas, grandes maestros, creadores de sueños. Estamos en otro vídeo del cole en casa y hoy vamos a ver los animales. Animales de la granja y animales salvajes. Pues vamos allá. Hola a todos los niños y niñas, grandes maestros, creadores de sueños. Yo soy la dragona límbica y como he escuchado que hoy ibais a hablar de animales, he pensado, pues allá que voy, porque yo soy un animal. ¿Qué animal soy yo? Soy un... Uy, ¿quién lo sabe? ¿Quién lo sabe? Soy una dragona. Y yo soy la dragona límbica y vivo aquí en la ciudad de la alegría con mi amigo unicornio y con otros seres mitológicos y que vivieron hace millones de años. Porque ya sabéis que ahora no existen los dragones, pero tiempos atrás seguro que había muchos dragones por ahí como yo, la dragona límbica. Y ahora en la ciudad de la alegría, además de duendes, hadas, dragones, unicornios, hay animales como hay en vuestra ciudad. Seguro que en vuestra ciudad, hay animales como en la ciudad de la alegría, ¿vale? Os voy a enseñar unos cuantos animales que viven aquí, ¿vale? Y vosotros me decís el nombre, porque ya sabéis que aquí en la ciudad de la alegría viven toda clase de seres y de especies y de animales y de personas. Y todos son bienvenidos. Pues aquí tengo por aquí, ¿qué animales vemos aquí? Estoy viendo animales de la granja. Aquí hay un cerdito. ¿Vosotros conocéis alguno? ¿Habéis visto alguna vez alguno? Aquí hay un pavo real que cuando abre sus plumas es hermoso. ¿Qué hay más? Hay un pato, lo veo por aquí, un pato. Hay una gallina. Bueno, una gallina no voy a contar. Una y dos gallinas. Y hay aquí escondido un conejo. ¿Vosotros habéis visto estos animales alguna vez? Cerdo, pavo real, gallina, conejo y pato. ¡Wow! ¿Cuántos animales tiene esta granja de la ciudad de la alegría? ¿Queréis conocer a más animales? Ya sé, yo quiero conocer a más animales porque a mí me encanta el mundo de los animales y el mundo de los dragones y el mundo de todos los seres que habitan en el planeta Tierra. Pues vamos a ver por aquí, tenemos un caballo, tenemos una oveja, tenemos una vaca. ¿Cómo hace la vaca? Tenemos un pato. ¿Cómo hace el pato? ¡Cuac, cuac, cuac, cuac! Tenemos una oveja que hace... Tenemos un caballo que hace... ¿Cuántos animales hay en la granja? Dime tú el nombre. Este es una oveja. Este es un caballo. Esta es una vaca. Y este es un pato. Pero bueno, ¿cuántos sabemos de animales? Y todos esos animales viven en la granja que hay en la ciudad de la alegría. Porque en la ciudad de la alegría todas las personas y todos los animales son bienvenidos. ¿Qué hay por aquí? ¿Estos animales son de la granja o son de la selva? ¿Quién lo sabe? ¿Quién me lo dice? Yo creo que son animales de la selva. Y en los animales de la selva vive el león, el pájaro, el oso, el erizo,
el búho y la pantera. León, uy, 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 pájaro, erizo, qué pequeñito, cuidado que pincha. Oso, aquí está, aquí está, aquí está. Pantera y búho. ¡Cuántos animales! En la selva hay un montón de animales, igual que aquí en la ciudad de la alegría, porque todos los animales son bienvenidos. ¿Y qué más tenemos por aquí? A ver qué animales veis. Yo veo una jirafa. ¿Quién la encuentra? Venga, hay que señalarla. Veo un mono, veo un pajarito y veo un tigre. ¡Uy! ¿Cuántos animales hay en esta selva? ¿Queréis aprender un poco más de los animales? Pues yo sé un poquito de animales. Yo sé que hay animales que viven en la granja y sé que hay animales que viven en la selva. Vamos a ver qué animales hay por aquí, ¿vale? Tenemos aquí, a ver quién lo lee, quién lo lee, quién lo lee. ¿Qué dice aquí? ¡Uy! ¡Cerdo! Y aquí dice gallina. ¡Uy, uy, uy! Y aquí está el cerdo y aquí está la gallina. ¡Muy bien! ¡Muy bien! ¿Qué más tenemos por aquí? La vaca, que ya dijimos que era un animal de la granja. Y aquí está el dibujo de la vaca. ¿Cómo hacía la vaca la vacación? Y la vaca, ¿sabéis qué alimento nos da? Nos da la leche. Uy, uy, uy. ¿Qué hay por aquí? Que se quiere ir, que atraviesa una oveja. Y aquí tenemos la palabra que dice oveja. Y aquí tenemos un... Uy, uy, uy. Yo no sé si es un burro o un caballo. ¿Qué decís vosotros que es? Yo creo que es un burro, ¿verdad? Aquí dice que es un burro. Y aquí tenemos que es esto. ¡Uy! Un pato. Y aquí dice la palabra pato. Y aquí tenemos un conejo. Y aquí dice, uy, conejo. Y por último tenemos un caballo. Y aquí dice la palabra, ¿qué dice? ¿Qué palabra? Caballo. ¡Guau! Muy bien. ¿Cuántos animales viven en la granja? ¿Y cuántos animales viven en la selva? Pues yo ahora os propongo un reto. Cuando salgamos a dar paseos por el pueblo con mamá y con papá, vamos a ver todos los animales que nos encontramos y podemos hacerle una foto al perro, gato, caballo, a ver cuántos animales encontraréis en vuestra ciudad o en vuestro pueblo y podemos hacer un dibujo del animal que más nos guste, ¿vale? Hacemos un dibujo y lo coloreamos de nuestros colores preferidos. ¿Ok, chicos? Y si tenéis alguna mascota en casa, pues ya sabéis que si tenéis un perrito, un gatito, hay que cuidarlo bien, hay que darle la comida, hay que sacarlo a pasear, ¿vale? No olvidéis, chicos, confío en vosotros y sé que sois unos auténticos cuidadores y que respetáis la naturaleza y todos los seres vivos que viven en ella, ¿de acuerdo? Adiós, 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 adiós. Dejo. Me ha encantado pasar un ratito con vosotros. Ha sido muy, pero que...